Había una vez un jardinero que se llamaba Alejandro. Él era muy dedicado y muy prolijo. Todos los días se preocupaba que sus flores tuvieran abono, riego y sol suficientes para mantener bello su jardín. Alejandro le encantaba su trabajo y su jardín era el más bonito de todo el barrio porque las flores que allí crecían eran las más bellas. Cada vez que salía al jardín, las regaba, acariciaba con dulzura y les hablaba contándoles muchas historias bonitas. Una mañana, mientras cuidaba con delicadeza a una de las flores, se dio cuenta de que una pequeña plantita que él no había sembrado comenzaba a asomar. Decidió cuidarla y protegerla, al igual que a las otras flores de su jardín. Con el correr de los días, pronto comenzaron a florecer unas tímidas florecitas de muchos colores que terminaron adornando su bello jardín. Desde entonces, Alejandro compartía con quien podía el orgullo de tener aquellas flores tan hermosas y cuando las flores lo veían, pensaban en lo bondadoso y bueno que era aquel jardinero. Thank you.